قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين إلى أن قال ويبطلها سبق إمام بركنين فعليين وكذا التخلف بهما بغير عذر ولا تصح الصلاة خلف كافر وامرأة وخنثى. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana masih memberikan kita kesempatan untuk berkumpul mencari ridhanya Allah Subhanahu wa taala, perkumpulan yang dimana perkumpulan seperti inilah yang akan membawa kita kepada perkumpulan di syurganya Allah Subhanahu wa taala. Perkumpulan yang diridhai oleh Allah membawa kepada perkumpulan di dalam syurganya Allah bersama dengan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap perkumpulan yang perkumpulan tersebut diridhai oleh Allah, dianjurkan oleh baginda Muhammad, akan membawa kepada perkumpulan yang hakiki, yaitu di dalam syurganya Allah. Mudahan sebagaimana kita terkumpul di rumahnya Allah, terkumpul kita di dalam syurganya Allah di akhirat kelak insyaallah. Kita masih membahas masalah sembahyang, yang membatalkan sembahyang. Bukan hanya membatalkan sembahyang, tapi ada yang kadang membatalkan sembahyang, membatalkan pahala sembahyang. Sembahyang aja bang, tapi kada berpahala. Sembahyang berjamaah aja bang, tapi kada dapat pahala jamaah. Kenapa? Karena jahil. Salatul jama'ati tafdulu bi salatil fadhi bi 27 darajat. Bukhari Muslim. Sembahyang berjamaah itu lebih afdal daripada sembahyang sorangan. Berapa fadilahnya? Berapa lipat gandanya? Lipat gandanya 27 derajat. Bagi orang yang hebat berbisnis akhirat, kada bakalan inya meninggalkan sembahyang jamaah. Bagi orang yang hebat berbisnis akhirat, kada bakalan meninggalkan sembahyang berjamaah. Apabila urusan dunia kita hendak berujung berlipat-lipat, biar berujungnya 2 kali lipat tu jin harat benar sudah, apalagi 27 kali lipat gandaannya. Mbah tu pulang Allah yang menganjurkan, mbah tu pulang melalui lisan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu koler jua kita sembahyang berjamaah. Jangan sampai hati kita itu koler sembahyang berjamaah. Biar berdua laki bini jadi rumah. Kada mesti harus ke masjid, bagus lagi amunnya kawa ke masjid. Fadilah berjalan ke masjid, fadilah pulang kena beriktikaf di dalam masjid, banyak fadilahnya. Berziarah ke rumahnya Allah, pian tulah berziarah ke rumah orang yang alim, ke rumah orang yang waliullah, himung benar, kadahapun keluar tu bang, ada disuruh, ini kita hendak meelangi Allah. Berarti Allah Ta'ala di masjid lah, kadanya kayak itu bang, meelangi rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bait min buyutillah, rumah daripada rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita kau mengamalkan sembahyang berjamaah sampai akhir hayat kita insyaallah lah. Jangan sampai kita terlepas daripada terlepas daripada fadilah dari 27 derajat tadi. Wa yubtiluha sabqu imamin bi ruknaini fi'liyain. Membatalkan juga sembahyang itu mendahului imam, berdahulu pada imam. Membatalkan dengan apa? Bi ruknaini fi'liyain, yaitu dengan dua rukun fi'li. Sekalipun rukun fi'linya ini kada panjang, ruku' lawan i'tidal. Jadi pembahasan masalah mendahului imam ini ada 3. Yang pertama mendahuluinya dalam posisi. Yang kedua mendahuluinya itu, yang pertama itu posisi kita lah. Yang kedua mendahului imam daripada takbiratul ihram.
Yang ketiga, mendahului imam selain daripada takbiratul ihram. Yang pertama, posisi kita lawan imam, maulah imam di belakang pada makmum. Ini tuh paling handut jer orang kandangan, paling handut jer orang sungai-sungai. Imam itu harus di muka, jangan di belakang. Apabila kita yakin mendahului imam atau kita bertamuka pada imam, sembahyangnya batal. Ini nyata-nyata imam guru mudzakkirna di muka sini, inya sembahyang di mana? Di muka sana. Ini melawan kisahnya nih, misalnya tahu nih imam di sini nah, yakin imam itu di sini, sekalinya inya sembahyang di muka sini. Maulah nang itu, nih imam nah, misalnya kitab nih imam nah, kalinya sembahyang di muka sini. Maka sembahyangnya batal, amunnya yakin. Tapi amunnya syak, kada tahu atau mudarat, lam yadur. Itu dalam apa? Dalam syarah Muqaddimah Hadramiyah itu ada disebutkan. Ya. Jangan sampai mendahului imam. Itu yang pertamalah posisi kita tuh nah. Imbah pang di mana posisinya ini? Dobitnya di mana? Di tumit. Kayak apalah manuakannya inilah. Di syarah Muqaddimah Hadramiyah tuh. Wal ibrahnya itu di tumit. Berdiri kah? Jay, berdiri Bang Jay. Ngalih na berdiri sini na, banyak tempat na. Langsung di situ aja. Nah itu nah. Haji Hasni Bang. Beneran menyuruh nah. Itu tumitnya lah tilah, tumit imam tuh nah. Tumitnya itu kada boleh didahului oleh tumit. Haji coba pian maju sedikit bermuka pada tumit ijai. Nah, itu ngarannya mendahului imam, ngarannya tuh nah. Tumit intinya itu di mana? Ibrahnya itu di tumit. Coba pian mundur sedikit. Kalau pang batis pian panjang mana 5 meter. Misal lah sekalinya, tapi tumit pian itu di belakang tumitnya imam kada batal. Nah kayak itu nah. Biar sedikit maju lagi sedikit. Maju lagi. Nah itu sama, dikit aja. Jangan maju. Nah kada apa-apa. Nah, amunnya terpanjang misalnya toh. Tapi kira-kira kada debang yang 5 meter itu kada debang lah. Nah, itu nah contohnya nah. Itu kayak apa itu amunnya di belakang, amunnya nang kayak itu. Nah, itu sah aja kenapa garang? Karena tumitnya masih di belakang tumit imam. Intinya tuh pada tumit aja. Bentar ya lah. Kena amunnya disuruh pulang lah. Kada apa-apa Bibi. Yang jelas itu waktu tumitnya ibrahnya itu di tumit. Nah, di tumit. Posisinya tuh nah di tumit. Nah, mbah tuh pulang nang apa pulang? Amunnya sama, Pang. Itu dijelaskan juga di kitab Syarah Muqaddimah Hadramiyah. Tadi ada kalau ini sama. Nah, tumit lawan tumit. Wah, sama benar. Ini apa hukumnya? Sahkah kadakah sembahyangnya? Hendak sama lawan imam aja, hendak jajar lawan imam nih. Jadi tumitnya tuh sama nah, sama benar segaris nih juainya. Hukumnya makruh. Sekalipun kada sampai membatalkan sembahyang. Hukumnya makruh. Di dalam kitab Syarah Hadramiyah itu disebutkan bahwasanya amunnya maimbai sama hukumnya itu makruh, maka inya ketinggalan fadilah sembahyang berjamaah. Makruh digawi. Itu jangan. Apa gerang menyamai imam? Udah di belakang imam kenapa gerang hendak menyamai imam, hendak jadi imam juga kan apa kisahnya? Jangan sama karena itu makruh ya tadi, ada membatalkan sembahyang tapi membatalkan fadilah daripada berjamaah. Ada khilaf antara ulama. Ada yang menyambat bahwasanya ketinggalan pahala jamaahnya itu khusus gasan yang inya samai aja. Tapi kena pas Fatihahnya kada menyamai imam, pas rukuk kada menyamai imam, tepat dapat pahala nih toh. Yang kada dapat pahala apa? Nih berdirinya nih nah.
Ada yang berpendapat lagi bahwasanya kada dapat pahala jamaah sama sekali. Bahaya inilah. Dan lebih berbahaya lagi kena. Amunnya kita berdahulu. Itu yang posisi lah, yang posisi. Nah, yang berbahaya ini napa amunnya berdahulu daripada imam. Yang nomor 2, mendahului imam fi takbiratil ihram. Di sini rukun biruknaini fi'laini. Amunnya takbiratul ihram pang, belum lagi imam takbir, belum lagi Allahu akbar selesai. Allahu akbar jadi berdahulu. Kada sah hukumnya. Meimbai bang, mengeker-ngeker dulu nih, udah meimbai imam najar. Yang tadi amunnya meimbai sama tadi, sama yang pemulaan yang posisi tadi makruh. Tapi amunnya meimbai lawan imam pada takbiratul ihram, maka hukumnya kada sah, kadinya makruh lagi kada sah. Nah, takbiratul ihram itu kita hendak mengetahui ini imam, nah ini makmum. Jangan berdahulu pada imam atau meimbai imam, jangan meimbai imam. Jangan meimbai imam. Tapi menurut kaul lemah, inilah kaul lemah kada kau dipakai. Tapi ada dari Imam Al-Baghawi kalau kada salah, atau Imam Baidawi. Imam Baidawi menyebutkan bahwasanya apabila inya mendahului imam pada takbiratul ihram, inya itu dapat pahala sembahyang munfarid, sembahyangnya sah aja tapi kada dapat pahala jamaah. Tapi itu kada kita ambil. Yang mu'tamadnya bahwasanya sembahyangnya itu kada sah. Mendahului imam pada takbiratul ihram, berdahulu lawan imam, atau imam belum tuntung lagi takbiratul ihram, atau menyamai imam pada takbiratul ihram. Yang pemulaan tadi makruh, yang kedua ini kada sah. Yang nomor 3 selain daripada takbiratul ihram, ya yang pembahasan kita ini, wa yubtiluha sabqu imamin, dan batal mendahului imam biruknaini fi'liyaini. Batal sembahyangnya amunnya mendahului imam dengan 2 rukun fi'li. Berdahulu pada imam. Jadi imam Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Makanya rukuk berdahulu, imam belum lagi. Imam rukuk apa pulang i'tidal pulang, nah batalam nih 2 buting mendahului imam. Nah kayak apa kisahnya mendahului imam nih? Kada boleh mendahului imam dengan 2 rukun. Ya, kada boleh. Wa yubtiluha sabqu imamin bi ruknaini, tuntungakan imam. Geus napa hendak baca hancep bapa jua, amunnya hendak jua berniat mufarakah. Sebelum mendahului imam tu na berniat mufarakah, hendak sorangan misalnya hendak mana tabihira sudah ulun satajar. Maka sarakaat aja lagi imam pasab dahulu ulun najar. Kada tahan lagi kalau pindah cirit. Niat mufarakah. Jangan mendahului imam, berniat mufarakah dulu, hanya kena berdahulu pada imam. Ini kalau pina kada tahan menahan nih, ulah nak bakantutkan apakah berdahulu aja tapi berniat mufarakah lawan imam. Amun yang kada berniat mufarakah mendahului imam 2 buting rukun fi'li, maka sembahyangnya batal. Paham enggak lah? Jangan mendahului. Napa jangan pulang jar? Wa kadza takhalluf, dan tertinggal juga bihima dengan 2 rukun fi'liyah ini bi ghairi udhrin, dengan tanpa ada udzur. Tadudi be istilah berdudi bebe. Jar imam Bismillahirrahmanirrahim, amin. Batu baca surah pulang Allahu Akbar. Dia takkan di imam situ rukuk jar. Ini dalam hatinya ada nyampe kayak itu panglah. Medudi rukuk sudah imam. Imam rukuk, ini panjang pembahasannya lah, menyepakai tahqiq inilah. Harus terbawa kitab 6 buting kitab sako ada sako. Tapi ini seringkas-ringkasnya aja, seringkas-ringkasnya. Karena yang mendengarkannya ada yang hanyar tahu, ada yang kada kawa kita nang kayak betahqiq nih toh. Kena tambah mau kena. Nah yang simpel aja nah. Wa kadza takhalluf bihima bi ghairi udzur, tanpa ada udzur. Baca surah, habis baca surah imam ruku. Imam ruku berdiam aja, imam ruku pulang i'tidal. I'tidal imam tertinggal juga pulang. Maka apa hukumnya ini? Hukumnya membatalkan sembahyang.
Nah, jangan tertinggal lawan imam dengan dua rukun. Ini ada yang namanya berjamaah itu muwafiq, ada yang namanya masbuk. Yang muwafiq ini yang tak imbai lawan imam bakadnya imbai bang. Artinya ini setelah imam takbiratul ihram nya langsung takbiratul ihram. Lain hukumnya lawan orang yang masbuk. Nah, amunnya tertinggal ini bang dengan udzur. Misal kita nih muwafiq kalau lah Allahu Akbar juga. Awalnya membaca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sekalinya apa makmum si imam tadi? Bismillahirrahmanirrahim Yasin. Allahu Akbar. Kada sempat membaca Fatihah. Yasin aja dibaca. Mati jamaah nih baca bah. Ini cagaran panjang nih jangan baca Yasin nih. Sekalinya imbah Yasin. Allahu Akbar jadi imam lah. Tapakalah si makmum. Ya, hanya baca bismillah belum tuntung lagi, alhamdulillah belum lagi. Ya. Nah, ini nang kayak apa garang nih? Lihat ada 9 perkara yang kita itu diberi dispensasi karena udzur. Dispensasinya sampai mana? Ini ketika kita sembahyang kita kada masbuk. Kita biimbai lawan imam. Kita imam takbiratul ihram, imbah tu kita takbiratul ihram kada masbuk. Ini ada 9 udzur. 9 udzur. 9 udzur yang udzur apabila kita itu ada udzur maka dispensasinya sampai imam itu naik pada sujud yang kedua. Nah, pajar di sini bisalah sati arkanin tawilatin dengan 3 rukun yang panjang. 3 rukun yang panjang. Rukuk, sujud yang pertama, lawan sujud yang kedua. Ketika kita sujud tuh belum lagi ini masih baca Fatihah masih nah. Sujud yang kedua, amunnya sujud kedua itu imam hendak naik, kita belum rukuk lagi, kita tinggal 1 rakaat. Tapi bagi yang udzur, nah apa yang udzur salah satunya idza kana al-ma'mumu bati al-qira'ah li'ajzin khalqi. Apabila si makmum ini bacaannya galai benar. Inya kada bisa capat. Emang kah itu pangsudnya baca bismillah bibay? Bismillahirrahmanirrahim. Hendak dihancapi kada kawa. Imam nih pulang baca ayat tadi Yasin warah. Yasin. Batu ruku imam ini udzur ngarannya. Udzurnya ini nah karena inya bacaannya itu lambat, emang kada dilambat-lambatakan kada. Dasar inya tuh dasar lambat benar bacaannya, dasar ada kalau orang nangka itu kalau lah. Inya tuh baca Fatihah tuh lambat benar. Dasar ka itu panginya baca Fatihah. Hendak dihancapi kada kawa jua, dasar lambat kada diulah-ulah tuh lambatnya. Sampai mana ini udzurnya? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ruku imam masih baca Fatihah belum tuntung lagi. I'tidal imam masih belum lagi tuntung baca Fatihah. Sujud imam masih belum lagi tuntung. Duduk di antara 2 sujud pulang imam yang kedua. Ini siap-siap ruku nih. Harus selesai Fatihah nih. Amunnya kada selesai Fatihah, imam naik pada sujud yang kedua. Nah, ini kada mau kada dapat rakaat. Menyahandak juga paling nyaman itu niat mufarakah. Oh, sekalinya imam di rakaat yang kedua guru mudzakirah sekalinya membaca sabbihis panjang, sampat. Nah, ketika yang pemulaan itu lakasi ruku atau kadanya ruku umpati imam. Kita kada tuntung lagi tuh, nah pas imam hendak naik itu kita sudah tertinggal 1 rakaat. Ketika imam naik di sujud yang kedua, lain yang pertama lah, naik sujud yang kedua. Nah, benaik imam pada sujud yang kedua berarti kita harus sudah ruku. Kalau lah itu yang pertama.
Nih yang udur nih, yang udur kada beimbelon imam, terlambat bahasa kitanya terlambat nih, terlambat mau umpati imam. Yang pertama tadi napa? Amunnya emang bacaannya itu lambat. Yang kedua, au syakka hal qara'a, idza syakka hal qara'a al-Fatihah amla. Ini biasanya sembahyang Jumat nih. Sembahyang Jumat tuh imbah mendengar khutbah tuh ngantuk, kalau lah mata tuh biasanya, apalagi khutbahnya panjang benar. Ya. Khutbah tuh harus panjang-panjang. Mau apa panjang kasihan orang. Siang panas itu mendengarkan ceramah pian ya Pak. Maka ceramahnya juga pangjakannya ada lucu-lucunya, boleh berkhutbah itu sekolah. Nah, rame ini kada, jangan panjang-panjang khutbah itu jangan. Maka khutbatuhu qasdan. Ya. Sedang aja, jangan terlalu panjang benar, ngantuk. Ini batu takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jar apa nih, jar kaum nih, jar apa muadzin, iqamah. Itu masih ngantuk tak? Kenapa? Pas sudah imam tuntung baca waladhdallin amin, membaca surah imam tuh kada tahunya mengantuk tak? Sekalinya imbah tuntung imam hendak ruku, tadi undat ini baca Fatihah kada yo. Nah, ragu, dia baca Fatihah ada. Baca Fatihahnya jangan dibaca. Kamunya ragu dibaca Fatihah. Sampai mana supaya memperdapati rakaat, supaya memperdapati rakaat tadi? Sampai imam itu naik pada sujud yang kedua. Tuntung akan baca Fatihah. Terlambat, ada apa-apa. Yang penting ketika imam itu hendak naik sudah sujud kedua, kita sudah ruku. Jangan menghadang imam naik pada sujud yang kedua, jangan. Ruku kita pas imam sujud yang kedua tuh, nah sudah ruku kita, tuntung akan bacaan kita. Kira-kira tuntung aja pengguru mudakir lah. Biasanya imam itu menyapaham itu rukunya yang pertama itu terpanjang sedikit. Kalau pina ada orang yang datang tado dia yang masbuk. Nih imam udah tahu ruku yang pertama tuh laju bener. Kasihan orang ruku yang pertama itu, nah kenapa gerang supaya ada orang kalau pina orang hendak memperdapati bai berjamaah lawan imam. Allahu Akbar aja. Sami Allah liman hamidah. Wah ada sampat takbir nang kawan di belakang. Panjangnya sedikit ruku yang pertama tuh. Nah kalau pina ada orang yang tertinggal atau ada orang yang tadi ragu-ragu dengan Fatihah, kira-kira laju aja bang berataan lah. Ini ada juga pian mencobanya tuh di mana nah? Hendak tahu orang tuh sembahyang tarawih guru kau aja mau umpati imam ruku. Imbah sembahyang fardu galai bana baca Fatihah bipai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kira-kira tuh lah. Oh sekalinya mbah sembahyang tarawih, imam sing lajuan, ini laju juga pada imam. Baca Fatihahnya cepat benar. Nah ini diragu kan ini kada khalqi ngarannya ini. Berarti kau aja baca cepat kayak itu nah. Ya. Yang kedua apabila ragu aku ini baca Fatihah kah kada kah? Baca Fatihah. Jangan kada dibaca Fatihah rukun. Baca itu apabila ragu. Yang ketiga napa jar? Idza nasiya qiraatal Fatihah. Apabila inya lupa membaca Fatihah, kada ingat membaca Fatihah. Yang tadi ragu kalau lah, yang tadi ragu biasanya tuh lah ada ingat aku tadi tuh baca Bismillahirrahmanirrahim, waladhdallinnya aja kedengaran, nah bisa juga nang kayak itu Mbah No, timbul waladhdallinnya aja ada. Aku tadi baca juga kayu Bismillahirrahmanirrahim tadi, ini dasar kada ingat lalu. Amunnya kada ingat sama baca Fatihah. Imam sudah ruku, kada bapak kita baca Fatihah. Sampai mana tadi? Sampai ke sujud yang kedua ketika imam itu hendak naik ke sujud yang kedua. Yang ketiga apabila kita ada ingat membaca Fatihah. Yang keempat, idza kana muwafiqan lil imam washtaghala bi sunnatin ka du'ail iftitah faraqa'al imam. Nah, ini kita tahu juga inya sembahyangnya sudah berimbelon imam. Allahu akbar juga nih makmum nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil kada masbuk waladhdallin amin. Sekalinya nya takbir guru dai. Allahu akbar. Membaca doa iftitah kiranya kan panjang nih surah nih. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad jadi imam. Sekalinya imamnya ruku, inya sudah tak baca doa iftitah, tuntungakan Fatihahnya.
tuntung akan Fatihah. Di sini termasuk daripada udzur. Kenapa? Karena imamnya kita kada tahu, kita membaca doa iftitah sekalinya imam ruku. Cepat benar. Hah? Cepat benar si imam nih baca surahnya atau surah yang handap, kita masih membaca doa iftitah, tuntung akan baca Fatihah sampai mana tadi? Sampai imam hendak naik ke sujud yang kedua. Yang nomor 5, idan tadara saqtatal imam liyaqra'a huwa suratul Fatihah wa raka'al imam wa lam yatamakkan ma'mun min qira'atil Fatihah kulliha aw ba'diha. Nah, ini yang jurulun tadi, apabila kita membaca Fatihah sekalinya imam nih handap benar. Imam nih handap benar. Membaca misalnya alif lam mim Allahu akbar. Nah, tuntung akan karena kita sembahyangnya kada masbuk, kita biimbai lawan imam. Ini yang ittifaq antara Ibnu Hajar lawan Imam Romli. Yang 5 ini udzurnya ittifaq antara Ibnu Hajar lawan Imam Romli. Adapun yang 4 terakhir ini khilaf antara Ibnu Hajar dan Imam Romli. Nah, Fajar, apabila tak guring di tasyahud yang pertama, guring. Orang baca tasyahud, asyhadu an la ilaha illallah, baca tasyahud soalnya guringnya, tak guring lalu tak tinggal. Soalnya ada menyipak di higa kawan. Disipak kawan di higa. Terbangun tapi sudah tertinggal lawan tetangga. Ini khilaf antara Ibnu Hajar dan Imam Romli lah, tapi yang ittifaq itu yang 5 tadi. Atau idza ikhtalata alaihi takbiratul imam, ini kada tahu ini imam ini takbir ka apa nih, kada melihat. Ancak kalau omnya mati itu lampu, kita kada kau melihat. Sekalinya imam takbirnya sudah takbir di sujud. Nah, takbir hendak sujud sudah kita kada tahu mati kita. Nah, ini menurut beda pendapat antara Ibnu Hajar lawan Imam Romli. Yang ke-8, idza jalasa fit tasyahhud, apabila ianya duduk di tasyahud, yukammiluhu ba'da an qama imam. Nah, inilah menurut Ibnu Hajar ini amma halatul rakam fala yu'dar. Ini kada termasuk udzur lah apabila ianya duduk di tasyahud, nih. Ya. Nah, Fajar, yukammiluhu menyempurnakannya tasyahud ba'da an qamal imam, setelah imam ini hendak menyempurnakan tasyahud, imam sudah berdiri sudah. Ini kada termasuk udzur dari Ibnu Hajar. Nah, kada termasuk udzur lah. Ini yang kita yang ittifaq tadi. Wa man nasiyal qudwah, ada juga yang nomor 9 ini amun inya kada ingat bahwasanya inya mau umpati imam, kada ingat bahwasanya sembahyang berjamaah. Aku ni sembahyang berjamaah lah, kada ingat. Nah, amunnya kada ingat tuntung akan Fatihah. Nah, itu yang ke amunnya 9-nya itu termasuk daripada udzur. Itu yang keempatnya tadi menurut Imam Romli itu adalah termasuk daripada udzur. Wa kada takhallub bihima bighairi udzur. Jangan sampai kita tertinggal lawan imam itu dengan imam dua rukun. Itulah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wala tasihu salatu, dan kada sah sembahyang khalfa kafir. Kada sah sembahyang kita di belakang orang kafir. Imbatu pulang wamra'atin, di belakang babinian, kecuali babuhan babinian juga. Batu pulang khunsa, di sini ringkas saja di sini disebutkan yang sah itu kayak apa? Yang sah itu adalah qudwatu rajul bi rajul. Lakian mau umpati lakian, ini yang sah lah. Binian mau umpati lakian, ini sah. Ini kada bencong adalah khunsa. Khunsa ini ada bisi 2 kelamin. Lain bebencongan kayak kita di sini lain ini. Ya. Ini termasuk hukum khunsa lah. Yang bencong ada bencongan di kada. Khunsa itu ini emang ada 2 bisi kelamin. Paham kalau 2 kelamin? Ini tuh antara laki lawan bebini. Ini 2 buting bisi alat kayak apa? Nah, ini kayak apa? Inya boleh mau umpati lakian. Boleh. Inya sembahyang mau umpati lakian. Hembah tu pulang bebinian mau umpati yang 2 kelamin tadi boleh. Bebinian mau umpati yang khunsa. Khunsa itu bisi 2 kemaluan. Hembah tu pulang imra'atin bimra'atin, ini boleh. 5 ini boleh. Lakian lawan lakian, binian lawan lakian,
yang dua kelamin dengan lakian, babinian lawan yang dua kelamin, babinian lawan babinian. Ini boleh mengumpati. Yang kada boleh bang, lelakian mengumpati binian kada sah. Ini ada sudah nangka itu nih sembahyang berjamaah babinian bipai. Jadi imam. Ini kayak apa ini kisahnya ini? Ya, setara jajar lakian non babinian tu jar setara apa masalah imamiyah kada kawa itu sudah diatur oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, di hati kita jungkang aja kena benar gitu doakan mudah dapat hidayah ajalah, dapat hidayah mudahan Allah Subhanahu wa taala menunjukkan jalan hidayah terbesarnya insyaallah lah. Yang kada boleh pulang lelakian mau ompati yang dua kelamin. Munnya babinian boleh, lelakian kada boleh. Kenapa? Gerang kalau pina sisi babiniannya itu lebih banyak daripada lakian. Jadi lelakian kada boleh mengompati yang dua buting kelamin nih, kada boleh. Mbah tu pulang kenapa? Yang dua kelamin tadi kada boleh mengompati babinian. Kenapa? Gerang kalau pina yang sisi lelakiannya banyak, kada bolehnya mengompati babinian. Dua kelamin tadi kada boleh mengompati babinian. Dan kada boleh juga dua kelamin nenek berjamaah sama-sama bubuhannya. Rupanya banyak di kampung tu lah bisi dua kelamin nih. Kada boleh mengompati dua kelamin ini lawan dua kelamin. Nah, yang jelas kada boleh lah mengompati yang di sini yang menurut apa yang ditulis oleh Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, kada boleh kita itu mengompati orang yang kafir. Amunnya orang mubtadi' bang, orang yang mubtadi', orang yang menyambat kita kafir atau lain madhab, amunnya guru-guru kita, contoh nang kayak kita sembahyang di Mekah di Madinah, bebuhannya berbismillah ada guru lah, tapi kita meyakini bahwasanya bebuhannya membacanya begamat. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita meyakini bahwasanya bebuhannya Mbah Nu ada yang menyaring. Amunnya guru-guru kita itu sembahyang iadah, sembahyang bahasa berjamaah, sunnah iadah. Amunnya sembahyang di Mekah di Madinah disunnahkan kita sembahyang iadah, sembahyang bahasa. Sajaku sembahyang misalnya sembahyang asar tadi di Mekah di Masjidil Nabawi, batu pulang kena pas ke Mekah sembahyang di Masjidil Haram, sembahyang zuhur, sembahyang pulang bahasa i'adatan. Sajaku sembahyang zuhur berjamaah i'adatan makmuman lillahi ta'ala. Nangka itu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang paling berbahaya ketika orang itu mendahului imam. Hadis sahih di dalam Bukhari ada, di dalam Muslim ada, di Musnad Imam Ahmad ada, daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama yakhsha ahadukum aw la yakhsha syaqr rawilah aw la yakhsha ahadukum idza rafa'a ra'sahu qabla al-imam ay yaj'alallahu ra'sahu ra'sa himarin aw yaj'alallahu suratahu surata himarin. Apakah ini istifhamnya litangkir atau taubih? Apakah kalian kada takutan ketika mendahului kepala ikam itu mendahului daripada imam, artinya berdahulu pada imam. Kada takutankah kalau pena kena jar Sayyidina Muhammad Allah Ta'ala jadikan kepala ikam yang mendahului imam tadi, kalau pena kepala tadi jadi kepala himar, keledai. Di hari kiamat kena tuh nampak amunnya orang tulah berkepala keledai, berarti itu orang ketujuh mendahului imam ketika sembahyang berjamaah. Ini ada dua makna di dalam syarahnya sini Fathul Bari atau di lain-lain daripada syarah, bahwasanya ra'sa himar apa garang ada yang menyambat ini ibarah daripada bebungulannya. Kenapa orang Arab itu biasanya mengibaratakan orang bodoh itu seperti himar, bungulnya pang ikam hakun, kenapa jadi ikam mendahului imam? Itu
Ada juga makna yang kedua, emang kena di hari kiamat, bahkan dalam kubur di hari kiamat, kena emang kepalanya itu berubah menjadi kepala himar keledai. Naudzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan kita dijaga oleh Allah Subhanahu, dijaga keluarga kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita menyalahi daripada apa yang dianjurkan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bujur secara hukum fikih. Kada papajar amunnya tadahului imam satu rukun, kada papajar. Tapi masalahnya ini kalau pina ketika kita mendahului imam selain dari takbiratul ihram lah, amunnya takbiratul ihram kada boleh mendahului imam, kada sah. Ini misalnya tadahului imam satu rukun, boleh kada batal jar. Tapi kalau pina kena dapat azab, apa azabnya? Ketujuh mendahului imam, azabnya itu kalau pina kepala kena berubah menjadi himar. Yang kedua, au yaj'alallah suratahu barataan, gambarannya tubuhnya berataan itu menjadi himar. Naudzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan kita dijaga oleh Allah, mudah-mudahan kita bahagia dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan apa yang dihajatkan kabul dunia dan akhirat. Mudah-mudahan dengan berkat ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita dijaga oleh Allah, i'tikad kita dijaga oleh Allah, akidah kita dijaga oleh Allah, akhlak kita, akhlak kedua orang tua kita, akhlak dzurriyyat kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana dikumpulkannya kita untuk mengkaji ilmu baginda Muhammad akan bersama dengan Sayyidina Muhammad di dalam syurganya Allah, bi barakati baitillah, bi barakati lailatul jumu'ah, bi sirrin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Di majelis yang lain itu sudah ulun sampaikan, hadir majelis seperti ini akan terasa lezat, akan terasa nyaman benar, biar rasa uyuh. Majelis seperti ini nah, majelis mengkaji ilmu baginda Muhammad nih, majelis baca salawat nih, berkumpul di dalam rumahnya Allah seperti ini nah. Bibai, ini kada bakalan lezat apabila orang kada meyakini bahwasanya di dalam hatinya aku nih hidup satu mat. Amunnya ada bisi keyakinan di dalam hatinya aku nih pacangan kada hidup salawasan, lezat tuh duduk di sini. Nyaman tuh nya sembahyang berjamaah, nyaman tuh nya menuntut ilmu, nyaman tuh nya berbuat baik, nyaman tuh nya hendak baca salawat kepada baginda Muhammad. Tapi asal yakin unda ini kada salawasan hidup di dunia. Nyaman tuh dudukan di sini. Nyaman benar. Kenapa ya didapat di sini sembahyang 1000 rakaat pulang kita lebih baik. Bahkan khairun min alfi rakaah, lebih baik daripada 1000 rakaat. Biar yang dibahas masalah mengkaya nyaman benar, jadi ini jadi masalah nongkai ini aja. Apanya ini masalah ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membatalkan sembahyang aja. Tapi amunnya kada dikaji bisa banyak kena yang tegawi. Bisa banyak yang tegawi. Itulah siapa yang meyakini bahwasanya inya itu hidup satu mat, maka akan mendapatkan keistimewaan nyaman duduk di majelis ilmu. Ini nyaman dudukan kayak ini, nah kenapa garang unda yakin baru unda kada lawas juga hidup di dunia. Nya kenapa garang jadi duduk kada nyaman di sini, kenapa garang inya merasa inya itu lawas di dunia, merasa hidup selawasan di dunia. Itu tuh ibadah-ibadah yang lain pun nangka itu jualah, amunnya hendak mendapatkan lezat ibadah, rasa akan dan yakini bahwasanya unda ni kada lawas jua tinggal di dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.